District Road Safety Committee Karbi Anglong District atum chepatirpi ponsi kedamtang Chiti niphai 23 arni anerlo porphai 1 apor Bokajan Mini Stadium Hall along Road Safety aphuthak cheroktok amei lapen kedamtang arni Skill Training on Driving along seke ke-enduntang bang 50 atum aphan certificate lapen akejoi pen driving license keron pon. District DTO pen kachepahemphu pon amei along Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen Karbi Anglong DC Dibakar Nath atum chetongdun. Bangso amei along kachetongdun alohi Deputy Speaker Dr. Momin lapen DC atum arideng pensi training ke-entang atum aphan certificate lapen license ron ponlo. Labangso amei along puthot alanglitum pen road safety mate choklim aron pen car, bike lapen scooty kevek nangji alam setame klardak pen than pajirmi pon. Lapen kadokave ta gari motor abang kevek pameji alam setame than pon. Lapen jongsi kopai kelangno pen accident det mate chingkoibup pulo tangte DC asai hem humri dam pen ong-o-e pusita tangka lakh 2 an sorkar pen akerap longji. Seta ladak kenangsot alo heihui chesik nangji. Lapen gari kevek atum ta kenangsot alo anke cheselam rep nangji pusi than pachini pon. যে 2021 চনত এটা সিদ্ধান্ত লৈছিলে যে skill training in driving, অৰ্থাৎ চালকৰ দক্ষতামূলক কাৰ্যসূচী প্ৰগ্ৰেম হিচাপে এটা স্কিম লৈছিলে। এই স্কিম অনুসৰি অসমৰ 126টা LACত, বিধানসভা সমষ্টিত প্ৰত্যেকটো LACৰ পৰাই 50জনকৈ যুৱক যুৱতী নিৰ্বাচন কৰি তেওঁলোকক চালকৰ দক্ষতা প্ৰশিক্ষণৰ এটা ব্যৱস্থা কৰিছিল। তাৰে অংশ হিচাপে আমি বোকাজান মহকুমাতো আমাৰ 50জন ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে বা 50জন যুৱক যুৱতীয়ে skill training in ড্ৰাইভিঙৰ যিটো স্কিম, এই স্কিমত তেখেতসকলে ট্ৰেইনিং ল'লে, গাড়ী চালনাৰ প্ৰশিক্ষণ ল'লে। লোৱাৰ অন্তত তেখেতসকলে ইতিমধ্যে সকলোৱে লাইচেন্স পালে। আৰু তাৰে অংশ হিচাপে আজি চাৰ্টিফিকেটৰ যিটো প্ৰক্ৰিয়া, সেইটো অলপ আমাৰ কিছুদিন অলপ বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰণত অলপ দীঘল দেৰি হৈ গ'ল। যিয়ে নহওক, আজি তেওঁলোকক আমি চাৰ্টিফিকেট প্ৰদান কৰিলোঁ, এই 50জন সফল ছাত্ৰ ছাত্ৰীক। তাৰে অংশ হিচাপে আজি এই মিটিংখন। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.